Өрікті бұллақ, сақат елеменетін көрі өтшілері, бұл көргітін кейхәңе олық үйіген беріге үйерік өті көрсі бүйт, кеуқ экранның өтім сүйоғын бүйінің өттен белгі болуғын дені әгіне еңіра бұт. Олық үйіген бері жәпердіғы беретін сағылық қайын, берінің олырын көрдік Роман Алексеев Салайын ұтабын, бүйінгі бүйге Бейребіт теметін еғе әтеметі. Ол күрдік бейге қотығын ұроттыр, тілбі дәспіт тұрға қайдағы ден теметінен бүгін олдырымыз кәпседеқ біт тілі қарыстырға кенчейлер тұғынан бұ бейт жас ұстыта бейінің үтті белгі олыңден үңірабын. Аспы тілгі Максим Киревич Амосов атынан Қотығылы Линге Федеральный университет тыл оны литература қайыз қатығар мегагрант конкурғығар қиылақ болбыта. Онтын бұйыл науқы оны технология сылығар бұ мегагрант иетінен лингвистической бірек бастығы түймеған тыл өліқті әқтірі иттілер. Бұ кен қабандық бірек артика әдетін чәрчетінен қотығыл ұқтық нұроттар тылларын, культураларын, арағын оны әреккен қарыстыр сөппеттерін ұтарар сыйылақ тәрілілен ұйтылында. Бұ түхімәк жинчейі түмігінен туық қандық түміктері ұшуын әйдірің ордулары қотығын ұроттар тыл бұт өспіт тұруға бұ күнге қайдағы бүгін ұшуын әйдір тыл үйрақты әқтірі бұ түхінен бейеқа студия бұтар келен оларын кәпсі әқтірі. Онын күнді күләшілер бір беребіт табылының ден тұран, ағылық қайын, елдеттарбың бір-бір ататылан білгенің ұрыбын. Көрсеуғын тіл өз білімін кандидаты Нұроттыр керларынағы лингвистическая экология артики научный чинтер лаборатория сәбейдістен сол бұятчы проектор халаятчылыра Людмила Сафроновна Замарщикованы. Үті өкен. Өкен. Манылыр ұқайын. Тіл өз білімін кандидаты Максим Киревич Амосов атынан Қотығылы Линге Федеральный университет наукағы онын инновацияға департаментінің начальнігі лингвистическая экология артики научный чинтер лаборатория сүрінгер научный білігеті Нинель Васильевна Малышева. Бүйті өкеген. Өкеген. Тіл өз білімін кандидаты Нұроттыр керларынағы лингвистическая экология артики научный чинтер лаборатория сүрінгер научный білігеті Нинель Кентевна Иванова. Бүгін бияқа үйалдеттір. Бүйті өкеген. Итені бігеқі тіл өз білімін кандидаты Нұроттыр керларынағы лингвистическая экология артика научный чинтер лаборатория үрдікі научный білігеті Марина Линична Кызылбайкова. Бүтігенді. Онна математика наукатын кандидаты Нұроттыр керларынағы лингвистическая экология артика научный чинтер лаборатория үрдікі научный білігеті Александр Виссарионович Григорьев. Дұрава. Олар ғыр. Күнді күрәшілер біт, бігеге ағағас бұға перге бері біт, ағыс 914 279 4512-ден WhatsApp бұт нөмірі үлетін сағалаты. Бұ бігінге теме өте керегеге тоған ала қыты, әтейлі қыты, WhatsApp бұтығар құрықтарғытын теген үйтарын, маңны тұн әпір ұстата көхі кереға таққан көсті өқтарын тұн. Бұға перге ең кәлінгіт ағын ағатын үлесте қытын бардарғыт, үрдінекке 39 97 ден түліпенге батты қылжарын. Кәпсі тейбітін сағылық қайын, тебебін өсет өкіл ғана табын, қотығын ұроттыра тыл бұд әспет тұруға қайдағай ден теменнің кәпсі тейбіт. Чинчейлер тұғынан, Людмила Сафронның әйттің ғалыққа, әйті лаборатория тұғынан, әйтін ағардың бері маңа тігер, әйті ғырда тек қары білгендер. Әйті өкейіні. Әйті әйін әппетін күддік лаборатория, лингвистическая экология ден аттақ, артика, оны соба артика территорияда бар нұроттары, тылларын, тыл қайдақ сұлықтағын, ситуациялағын, қайдақ білеген ұлариярын, дуылар ебатын, дуы қайдақ қарыстан ұйықтағын бардың комплексіне көрер ұлыған лаборатория. Вапсе, әттәқі лингвистическа экологияден өйді білі тұқты қойып, бейін жаланы рәт түгір, американскі үшіне келер біте. Бұ өйді білі хенен тұлы тұлалы рейгетін күтті беретейден. Олады, бұ Бұл нұротты осториялағы, қантан келбеті, кемнәе күті көрсі бүті, қайда олар бұты, туылқын интересті, менталитеті қайдағы, экологияті қайдағы, олар ер, долар ебатту, традиционна экономиката барду, түйолықын экономика керенді, барыта әте, миграция, сол кәлейті барыта, туық бар бігеқі, бар олары етелері барыта, қаянды тылғы көстер, қаянды тыл олары етелерманды кейдер. Ете көстеріне барытын бұдық әргетчі комплексіне көрерден
Улахан атын методика, бихиондук методика улахан дуга лидер тебит эти үксүн Америкадан келбит методика. Отан бихи бу сагалан ребит, онда эти офсай улахан сыл биттен лаборатория гер эдер оголору итен такаян тахары диен, манна улахан андай дуга бидлер улахан лаборатория оңрохтах. Вот бу тоди такка сака хиригер, вообще сака сирин территория тегер тылбыт син бар. Билинге көрүнгөнөн. Оно каян даганы Қарақ-қаратын күддің қарыстан, әлбе олған күхамені ұран, өйебілі ұран, өйден, сөпкі өйден қарыстыр олған өлелер барықтырынады. Ол егер жинчі өлелері. Түлкі өйені әттіға деп өттіңізді? Олық бары әйгетін қабар? Барыдың қабар. Сайының мұнда кәтті қалғасты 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 Оны бәйбіт тұлбыт байын дәңнен көрдіғі көрдіғі өйдер. Де, Нина Василовна, университет кәдігер бұқ айысқаға. Тұлқаның қалағаныңдар балылары, чинчейлер балылары, білгендер әлге. Отын бігі Құтығылыңы федеральный университет бұдығар, науғы қайысқатығар, бұ Россия народтарын, тұлларын, культураларын ол егер ағыяқ ақсаннақ Құтығын народтар, тұлларын, культураларын, сайынлары, чинчей, үреті, науға қайысқатын бір түн тұғастық қайысқата болар. Манан хеттерін түн бігі университет бұтығар, үдді ғалбәқ научный коллективтар, институттар, факультеттар үләлілер. Ол егер қолыбыр Гаврил Григорович Таратоев салалталақ Россия народтарын, тұлларын, культураларын институты бар. Руслан Николаевич Анисимов салалталақ Чинчер олаңқы институт үләлер. Оны тағынан түн Сұрық Бичек музейі. Үдді ғаметтон көдірі үләқті, күтетімін әқті күләлерден бәліке қанады. Манан хеттерін ұттон білден тұран қолы бұр бұ атын федеральный университеттері күтті тәңден көрір болыққа. Түмін көрір бүнен бігі университет бұд бұ гуманитарнай қайысқаны, ана менен тұлы культураны үйретер коллективтары дағаны, научны проекттары дағаны үддіғ Бұл бігі республика бұд андай дүдінен ұтылды бұд науқа национальны бұра егін үйінен бұ научна образовательный центр конкурсы қарқай бұта. Ол күрдік бұл қолы бұр бұ науқа ғылығарына менәнде мейхана бар. Үдді құшығай көддері үдіғаны бұн. Бұ қолы бұр тыл әрі бол баққа опсайынан бігі сағапыт сергер үләлер бары научны институттар, научны коллективтар үләлерін түмігі болар. Бұ сынтыр хенен білден тұран, қаян дағаны қолабыр бұ ағияқ саннақ народтар тұлларын, оны культураларын сайынлары үреттер қайысқа, бір түхірін қайысқа бұғытынан керен тұрар. Манна қолабыр бігі ұчынадер әрі бол баққа науқа үректі, үрек оныттын бұ бизнес әйгеті бары бергі түмсен үләлек тәқтір. Бұ НОЦ, ол научный центр үрін ғыл ғыргонды ғыдар. Қолауыр үшін әйдер бәйлерін істергәрері бол баққа, кенлер бәйлерін түнчейлерін білден тұран әйленіне ғатерердек тәқтір. Оныттын науқа, бұ научный коллективтар ұғытар үләлері, оныттын научны проекттар үләлерін түміге, қаян дағаны бұ оруллақ болық тақтен, оныттын бұ науқа түміге қаяндағаны олыққы керен, күджік бігет түйтер қылы бұр бұ тыл культура қарыстағыныгар, бұ әдір чаппыт оғылар бұт бұ хақатылын білелерігер, оныттын ұрастық, сөптіақты, қағылы хаңараларғар тұғыланық тақ. Бұтын бұйыл 2-5 жылы білім оны технология ғылынан білдерілі бітеді. Дөді өпірізденіне білдер біте. Маны құттың бұл әйген үршек күтер бұл білдерілі бітілген мәті үгісер бәғулері тұлынан әттенде. Отты бұл әдер көліуіне кәкет еттен, ғанған ұғышны қадырдары білімнен тағары үлеті қайдағы. Отын әтінетер болаққа біге бұйыл бұл науқа сылығар. Бігі университет директорын бұғарытынан университетка әдер чинчай тисылынан білдерілі біте. Ол әбетер қолы бұр Иті бұғары әтерінен бігі университет білден тұран бұ науқаға әдер қадырдары сайынларыға, әдер оғылару студентлары науқай кетігер келеріге, үдді ғалбе құләні ғытар ұнаттан, үдді құлықан болғымтыны ұрар дейін бәлетек қанады. Бұқты кәліңі сыл көрдірерінен мейхана бар. Студионар дәстерігер, осколы доғыларын егер қолы бұр науқаннан білім әйгетінен үнтігер оғақсаны әлбәнігер.
Оно таһната наука национальная барыега биге бу Касбиди наукага сыгыннах кеге үлелир жон коллективтар даганы колабор салта даганы хүрүнэн үлелир документ ити болар. Бу наука национальная барыега тернен колабор Россия дүнэн хүрбет ютсылга дере бу научна коллективтарга университетка тарга үлелир эдер учонай ахсана уопсай үлелир научна коллективтар ахсанарыттан бүгүн барганы болуктах дин ола бетер. Оту тогос астырга дере аңарбыт эдердер болуктахтар. Олента билен туран бу кайыска университетер болбакка бигер республика вот наукага онна үрэктэхэнге министерствата даганы бигер республика вот наукага академията даганы хүддагалбах үлэнигдаллар. Манна колобор эдердер сөптөх кемге онотон тогостак биремеге бэлерин кандидатская докторская диссертацияларын көмүскэтиннер диен хөптөх кемге колобор бэлерин чинчи бүт үлэлерин түмүгүн арас тахмнах научный конференцияларга симпозиумларга тирертиннер диен ону таханан колобор бу андайду тахмнах научный центрдарга бараннар атын учунайдар методикаларын билистиннер диен колобор сыллах сыроктах хүддэг албак конкурстар терилеллер колобор биги республика вытыгар атын субъекттары кытэтэнгдэн көддөккө колобор бие кара бу баалыкпыт гранттын баалыкпыт грана бар элдерхан грана бар колобор студенттарга эдер специалисттарга онотон эдер учунайдарга диен тууланар ону таанан колобор биги республика вытыгар бу эдер наука кандидаттара, эдер наука доктордара бар болуннар диен быйыл наука кылыгар бир республика вот наукатын академията көгүлэн ыппыт биле государственный стипендиялары бар болбуттара ол эбетер колобор бу стипендияны эдер чинче айтчылар онотон бу стипендия кине бу үлэтин сурер кемигер күз төкөмө качот түнен көмө болдун диен тоголанар онотон хүддэг албагынник мана бар колобор тирэхендер баалар эдер жөн келбек көмөң колдор онну көмөйдбек ол эң колобор наукага эдерчат келере үксэнер онуттан иникитин дааны колобор бу кайыска сайдыктак онун албектах дияны хайынга школа бар дин истейп ол турна икке школаны гран хинен да лаборатория хинен би быйылгы үйрөк сылыгар то быйылгы календарны хылга болдади икке школаны ыттыбыт сайын онуна билиген боготур таты кендирен рак түгөрөм ие бэбит коллектив бэбит коллегалар быт лабораторияга офсайнан биге маннагыр чинчи айсерден болбатак манна омуктар баалар биге руководитель быт салаячы быт научный салаячы быт тох Чикаго университетин профессора Ленор Гренобльден он өсө кастаганы атын кураттардан жер улахан чинчи айчылар баалар Санкт-Петербургтан, Казаньтан, Москватан. Ол беги коллективтар бы келен үлэдэхэн бардылар, билин коллегалар бы. Дэ жүйө школа элбэх эдерет чаты бу хомуян үлэдэйте бит. Этин ол школтан билеха биха, конечно, бар болу, пандемия мэй дэйте, олгынан баран, олгынан бартан, качы бар болланы табыллар болла. Качы бар болла. Жонда келер, сен растан, онан манан туақтан билем, көрдө эрдебиниктери бартын туактан толорун нормальный кытты быт ити харскылар даганы кехекөрдө котутатына билилерди энергияти берилерди биле чакчы даганы карактар умая хаджарди кыалганы быхарарга бу бопуругу быхарарга ылсын үлүй жалдар бихекат үлпөөн бар дийлер кол бубут өтө кехенден мучунайда алло агар алло алло дураба дураба Эстебит. Алло, дурабы. Дурабы, дурабы, эстебит, аңар. Бу сакат улун үйрөтө алып тегеге. Отур жек коюп. Отугун роттор телдерин тулан кепсети боло турар. Бустан каалы бугала. Сакат улун сакат ула үйрөтө итеден сүрүн. Вопрос бу мегагран деген. Янында кентевна Иванова улаханды тоголан кепсиге. Офсайнан сакат улугар улахан улар ий боло турар. Агаяк саанак нуротатылары мен эте бар баппын ол нолох туспа тохнада туспа программа туспа көрүү сахатылыгы элбек сыйгалар ыксалгай арасынан саңарабыт онолох сүйлери уктаакпыт касбиди сахалы ыңарар кии бээтин кайда кара бэйбатытын тардынан дуу тылын сүтербет тухугар элбек ий сүйлени ыктаакпыт хөп нини кентевна
Өрсүлкөтер тылбыт турга кайдага дияка, учурайдар кайдага кынылды кети. Эгин истетип. Табии мен уркуттан жанчебин, бу фибе вирус уя колубра бастыкы хилбе хылын көрөн келдебит, билеген бу лаборатория ихинен аны халгы кайдак бу тыл ситуацияда кайдака кайгарын көрөк тахпит. Эдер ычат элбах эдер ычат кирсен үлөлүгө ден эренебин. Onun sidirin kurutulah, kiyen masştapta çinçiyeler buluqtara den. Bihi bollana bu yılgı bu laboratoriya hinden çinçiye bit, pandemiya bolun mehiddenen bilgin kira xatçaqtarda gınan baran, ite Google testirovaniyengin den nima bar bolan, bilgin bülü engere, bülü bülü ulusların bitiren erabit, ol bastaka etap bolar. Xulubara bülü uluha bit, 500 чека анкета болла. Сунтарга эми 500 чека болан эрер. Сунтарга олус көхтө билүүлөр оно сунтардыр олус көхтө актык кытталар бие конна. Тух бил учуталлар дахпыт. Колобра учуталын учутала Иванова Августина Нюргуновна, онна Сталина Нюргуновна сагатылын чутала деннер, онны билер үшеддик, биле эренер жаннар бутыгар ыталыбыт. Магнаюта Антон Бихияка Нюрбадекки бихи онна общественниктары гитта бірке білсебит, бірке манны гулалибит, бихи бихи общественниктар бит, бұтыл активистары ден білеген туық барды феномен. Ол феномен эми сака сиригер хамай күстәхтик биллер. Биге тил бу активистлар анна гор лингвистика магистрдара боллулар икки кеге. Биле бәйләр компетенцияларын улатаннарнар. Онны киллер биге хамай күстәхтик кытталлар киллер хатыры бу лаборатория эдерчен чәчләрен кытта нюрба деке барар ханалахыр жаллар. Аксын неген егер барар булу ким Юлияна Никитина онны лаборатория эдерчен чәчләре. Бүлү деке энерге хайдагы белеген ситуация ден. Упсайнан жокускай декоракка онна бу улустарга даганы улус тух тылбыт улахан маннык тух куттал индекс тревожности денер социологияга хеп олонны делбүр дәбит ике тинче хәтта хылга холатакка 10 12 бер хәннән үр дәбит ул улахан тух ите холобара ике тинче 12 хылга тух үрәк тухынан Окон федеральный закон 243 номерда федеральный закон быгытына ике поправка килбитеде колобра нучтылын тох багат төнүн үрөтиди колобра школа үрөгай кетигер онна боллагына нучтылы метре бит тил курдук ылынылар ден этекен неттен общественного общественнан жикти сүйрөнөр боланыр эллер улаханлык ити хокондор институтларын да бил бакка жаннар төрөп биттер Сурок кото хороктора нуччатылыгар ин көрөхөтүлөр. Олонну көстүү бар, холобура. Ол гынан баран ити үйүнө тейине хоо барар көстүү болбатах. Ити олог бүтчүм көрүү. Хеп, ону болла биле туханнах. Жоннор ону эре ийле кабан көрөлөр. Жигинен уупсай маннык нэлене тугар араңалары көрдөк колоннук улахан үйүнө тейине хоо барар көстүү болбатах. Хеп, итинник бар. Хеп. Он боллана улустарга мие баары бит би хөрөдө улустары те өттөнөн көрөлөк бит ол мие баары бит улаханнык жарканалар бит колобра хеттон алтта бир хеннара хамы билен тылга тух сухур кылга бар деңе ол ник тиллер ого эдер чат ого кыен чөйдүк саңарбат болла ден бите жигене ди көстү дериңе нихер колобра тыга хетте бир хен дерибине билен улакага як биле кыр би кыр маннык улуу кытыг деребинелер көрөбүт онна тух район кинлерин көрөбүт холобор ону онна ор ул кытыг деребинелерге жетте бир хөн курдук огон учулар хаңарар кырого денеп кырого оскула кире элик хастах онна улуннук оголор эти барада билеттон телефон гаджет ул содула улуннук бар болбут онну тухтары төбөлтөлөрү бэби деме чинчи биппүт ул буппут Олох нутчылы хаңарар. Биримит хакатылын. Олох тыхиригар. Ити чиста биле туох. Онна үйдән кердә катуора биле жекергенге
ikki сегин оготиндик болар бит. Бастака олохан болгомту урулдар ди. Тулун өһүн үйрөгөн онтойдун бардын көрөлөр төрөп биттер. Икки соо кайдар маннык унууга баран каалар. Телефон туттарылган кеби хер инин дебит көрдүк. Хетиндик сүйрөн бар бит. Онна боллагана. Не, телефон келисти кап. Ондон мырстыгын алгып бит. Алло. А, үтө кеһенен? Үтө. А, мен Дегтярева Мария Күндәлиден эриебин. Людмила Сафроновна Замаршыкова ген учудал бар эгерде тердяхтын багарабын онна манды кетердяхтын. Мен 1992 сыллакка хифу бол бата котон очотагыбыз гу болади. Омук тулун үйрөтөр факультетигер үйрөнө кийип битим. А негин кыттатын он кийи үйрөнө кийип бите. Очолорго боллагана Михаил Николаев тоқ белитикете үшөйдік баратурар болан французка, якутская отделениеден ағылыбыта. Ану очоларды боллағына біле сақатылын, омуқтылығыр өріне кейірбіті олар сақатылын соча солтала батақпыт. Онтан кәннеке ол сақатыллақ боламын сақатылын аспирантуратығыр өрінен сақатылын, білеген сақатылын әйгетін кәңәттегі өлелер апшайстенек боламын. Аха, оның боланна тоқ, омуктылын кытта сахатылын жөрелер кайыска билигин дагына сайты бакка турат кесандыбын бу кайысканы олус үчүйдек сайыннары кабарыте тогы дите халгалгына попова саная миген касса да көрсөн эптите бу омуктылыктан тутатына сахатылы картыл басыры оны сайыннары ханада ден мин бее мемия оннук саналахпын очоларга боллагына 92 толгон сетте сылдырга бии үрөнө хылтамбыт ол бидем биһиги салабыт көннөрү оннук жанааттагы тэхэ французка якутка деденийден аны ары сыйга кайыска болбут эбит аны ханаат деген ханаатакка колбыр тулбас диен эбите болулар биһиги омук тылыттан тутатына сахатылгар тулбасыр жон болу этибис боллаади онна боллагана француз тылыттан тутатына сахатылгар тылбасыр тылжыты оңорбут кихи аатын чопчу билиген өйдөбөктүн ытыктанар кихи бар кини тылжы тоңорбуда артамонов туох тас себят министрин кытта артамоновы кытта тылжы тоңорбута ол тылжы улахан тыаха уха суох тахсан каалбыта ону билиген ол тылжыты төргүтен ол бу омук тылыттан тутатына сахатылгар тылбасыр кайысканы сайыннарыга улахан болгомто ууран өссө иккистен тыытуустахары кабарете диен этилахпинте аха уну өссө дийре тердахпин мин беем бу саха государственный университетигер үлели хылжыбытым ол курдук омук тылын үйрөтө хылжыбытым оннутан атын доктор камилеле битим структураларга беем тылбас магистратуратын бидер битим тылбашыппын Оно манна гэти лэхтэн. Бу университет бутыгар бихиха мучатым сыйы нахайл бэх. Наха солуда хох мучатым сыйы. Холобра он нагар манна бұғылан бол бұда. Туох үйрэтэр преподаватели сақалы бахарар ден он нагар үмсэн дураддахтар. Оны дэйэн туохка атын фатылга сыйханы хох факультетка үлэлі хэджуут кихи боламын. Билебин сахалар бэлерин ыккырдыларга мучулы кепстелле. Ине токтото ханада ди саныбын. Аха, эти солуда хок мучутам сыйына токтото ханада. Ханан ихи мактана бут. Аха, де ите көрөтчү бит эппетин эрити кайын эрити хакатылын атын муктолларын кытта жүрөлөт иде деди. Аха, итинне. Марилишна рахия келебип болу. Бу андый дугада болдун, арасыяга да болдун. Бу эти курдук тыл тугун туругун. Тамин бэм английский тылын үйрөтөбүн институту бар аны бэм сакалы аңарабын клубура акылы келеге чекерген төрөтөгөм акыл тылдагы школуну бүтөрдөгөм ди аны мен кетен көрдөккө тоо умук тылын түргөнүк үйрөтөр аны ылынар ого бэтин тылынан кол көтүк саңарыш аны атаны учонайдар даганы уруккаттан белетен этелдер антон бэтин төрөбү тылынан хатан саңарбат ого Бо англискайды онтон датаны муктылдары олок бытаны кылынар. Ярыр катар. Эти докастам үчүнчү дүйгө холобура. Онна эти тас дойдуларга холобур денетте кади. Тылы карыстырга каспидди омук хим бирүлөлүр. Бетин тылын карыстырыгар. Оннук сүтөн артылларын карыстабат. Оннун адыбат омуктен хуа болу дегенибин. Оно холбурдан этекка Америка холбоктак штаттарга Смитсоновский институт тем бар.
ол институттар болағына, бөбәйлерін, тылларын, культураларын, қарыстырға, үчігі үленің италылар фонды бәғдің тәлей біттер. Ол фондалары бұ арас проекттары үбілілілер, финансава. Қатшынан үбілілілер, қатшы бар болағына тұн әлбәқ попрос бұғарылар, тылы қарыстырға. Вот, онна тоқтен, ол институт онна ғор тоқ тылдар олақ соқ болан ірер тылдары. Ах, олақ соқ болан ірер тылдары қарыстырғы бұл фонда ме үбілер. Қолыбыра бәйлерін әрі мұқтарын тылларын бол батақ. Беге ол чәрчетінен қолыбыра бұл кетінші үлбе бір сылғы ол фонда барын істәмет, әметі беге руководитель біт Ленура Гренобль көмөтінен, оны заяв кебер әмет қолыбыра гран көйбіп біт. Ол гран көмөтінен, ол үбіләйін көмөтінен, Сахамедия школаден, бұхақа Чолан Жекускай Оскол хастағы оғылырғар проекттері беппет. А, чей проект. Аға, Сахамедия школа ден. Қолабыратен енің кентевіне петен көрдік білінге оғылыр бары гаджет... Тұтағыдялар. Тұтағыдялар. Сақалы ғаңар баттарды. Ол ең бігет оқтенді күдіға бітті. Ол гаджеттар тұтағырып тұннар. Но ол гаджеттар көмелерінен бұ үйерек проект енен сақалы ғаңараларын әлбәт яққа ден. Ол гаджеттер көмелерінен қолыбыра раз видеолары, роликтары ұстарға, но бар тағалы тылынан бар бұта ол өрістәйін. Бағар анал сүйірі тағары негенде? Аха, ол ең ол проект бұд бұ ғаңызыл кәнеттен кес түйімеға болуқтақ. Оны ме баста түйімеға қолыбыра көрәдері оғыларын ол бұп олақ бұтмен білген ол ұстарға тақары боларын өт. Вот, оннық. Өте кәхеннен, бұл мен бұл жүргеттен арас. Аха, өте кәхеннен. Істәбіт, істәбіт, бағалысты. Мен тұлғыны, тұлғыны, бұл жүргін тұлғыны неге жүргеттен нәшәне Күрақаласы жұталла бұш өттақ бітірен. Хияқы шаңарамын, ғанда мәніп кенге тұқтығын. Оғылар Күрақаласы көведі кейделерігер хақалы хатан сыңарбат, нұтчалы дағаны хатан сыңарбат болан кейделер. Барыта бұққылла қалалар. Екі басты күтінен. Екі хиттен болағана түәхірігер сақатылыттан атын предметтерге барытығар бейін ұтчалы өретебіт. Хақатылығар әрі сақалы өретебіт. Екіхе үшіңден болаға хақатыла оңнан ұтчатыла тәңінден өретілдер. Оңна олы дүтір англиске өретілдер. Оңна үші екіс омықтылын өреттақ бітіне. Француз Сөйет ұмықтылын тәңінен өретер қақтыра қоқ болу дейін. Соған өтет ола, үкі самықтылынан бігеға кібәте дейін үйтіқтің бағары бұл. Сақат ола түрі әбітті, онтан үкі ұмықтылын өтет ола оннан келеске шап болу өте дейін бұл. Әп, өте бұл. Әте, үшін айдар онны чинчі әтшілер мәтерлерінен, қол бұра мейіні өретер жон Қымнағыз түргенді қылынар. Онан болдағында та бігі сақайдығар бары келі тұлдар жан болдақ бітті. Оның тек өрекші бір тоқтен әтірді. Білі, күрі, ұсқылыға аманғын өкінері олар көнек, хақа тұлын, нүче тұлын тәңгі өйреті, енді қайда бұ құлы алалар дейді. Ол күрі ғо саңарбат болан, қандық тұлға көн саңарбат әден еті бұ қақырас Жоны төреппеттерек әпсеппе болдықтарында қайдық қаңырбап болдады. Бәйті-бәйтер олар оқтыр ол ғажетін ұттан баран. Онды қоғы, конечно, скулай керен өрірғатын сөп. Онда білден тұрын әлбәқ үрдебінік қаянды төреппеттерге бар. Қаянды оны саңырды қанады. Мен сана бар Михаил Ефимович Николай Мәте Хаджибыта бұғылақ, оғылар олық саңырбат Әлбәқ Садуллағы психолингвистическай тұғы науқатерінен көен саңарба тұғы вообще маңдік манипуляция еңкейден берен сөп. Олығын олық қаянда жөйді қаңарықтақ бір тұлынан нұчалы болын, сақалы болын, олық тұтуллағы әтейлерің орын Әлбәқ тұлы тұттан байдық, толырудық саңарықтақ. Отшы оңдар екені ікі таға күске тұрар. Ең өтті бігі білебет барта болла дейін. Тоқ бар бігі талар талы бұд, айар айымны бұд баратан тәңкедер. Хөп, өтті бұ бүйінгі беребі теметер әргілі қайын әте қотығу нұруттырық тіл бұд әспет тұруға қайдаға дейінгі анабырға экспедиция тұғынан кәпсерге білігін әргіп болдыр. Кем үрді бұд? Кем үрді де? Маринал
Это был уникальный улус, конечно, набордар. Лох молодецтар. Та Ленора Гренобль ден бігітон любіє сафронне пітинку док бігі бо браяк під халаячіта лабораторія під халаячіта кеттилах Антинов Насіна Винокурова кеттилах Марина мен вона тан Айта Тимофеєва ден бігі лабораторія під мія Едерчин чечіте сахателин кападрата Наспірана кеттилах команда уделянкет біте бутон експедиція бігі браяк під бастаки улета ден етіян касеп бастаки та сирита. Бігі була на того, бо гріта або потай дінді. Долган нарді. Ага. Он натон худеган тригіней. Нігілік пар, вірон кая дінатта, бо нігілік була на бо то долган нар оларор нігілік тера болар. Тула тіттен тон чинче нетер болла ка холобур бо нігілікке бігі бо команда көрі бүтінен. Че хақатыла он натон күннәғі олаққа жахаққа Оскола да егетігер, кепсеті дағаны қолабыр егетігер, хақатыла хүддәғін тыннақ. Середен бәлетек қасөп, бігі білен тұран қолабыр манна нәйленеді күтті хүддәғ күстәғ түкілеләті біт. Қолабыр бұ үрін қаяға, оның тұханан сасқылаққа, түн онша қонық кәреті хұрытты біт. Қолабыр бұ нәйлектер салталарын да күтті, оскола оларын да күтті. Та нігіленені дакытта, қолопты нинан кентен әппетін күддік, білі тыл активистарын дакытта көрсен кәпсетті біт. Манаттан хамай хүріне дейін қолабыр жон өйденнада, бұ бігі күттін ұйтар үлі біт, бігі бәбітерді сұптығар, университеттерді ғар бол баққа, жон народ тұғығар ұтылар. Онан қолабыр бұ түхіннен нігіленіне бігі үлі бітігер ағаға ғой, бігіні күтті кәпсеттерге түхіннен білі ағаға Түхіннен ағас нұтшылық тақы интермацияны берері іддіғаны, қолабыр 10-тон тұтылықтанан бігі білі чинчилер біт, түміктері, түміктері қолабыр толару 10-тон сөптіғақ болықтарын сөптен қолабыр әтек қайып. 10-тон ана бір ұлық тоқтыры қолабыр бігі қысаналарын әдәлдер. Бұл бігі далған, әбән, әбән кетіл бұт сөтенерерден бәлірі сүріқтәріттен онынақ ғылжылар. Онына бұл ұсқолы хастағы ғылар, детсат хастағы ғылар, қолыбыра ұлтық бұтын ұжа білбәттер, хүдәрін әрәбеттенлер долғуялар. Онына бігіне қолыбыра ол бапрос көлелі ғыджыр жаннұр көмілі хүйіқтәріден ұлық білі ағас байыды кәрінен әрәлхан алақтарын әппеттері бігін тұн өрәбіт. Онына ол қылыбыра ортада хастақ чынырғы еті далған тылын білеген курс бұғытнандағыны келлерін өрәдеққа, оны специалистары білемін еққа деген бігіндергі тұқ қылыбыра оның үктімікке кәлбеппет, онына ол онына үлелі әжіп білеген. Онына тұмақтаны ғатебет ана бір ұлықтақ көқтіғ түкітті бұттара. Түкітті бұттара. Оны өлген бей түгелінен тұғынан кенерге ұлға мақтал бұтын білдер әуеді. Өтеті, анабыр дейбі кірлі, анабыр кәл бақты әжігдім. Оны тұлдыры неме өстерін білесі тәжір болам де. Сындасқа дейін бөлік кәті әжігдім, Красноярск крайды. Оны өнде жин далғанырыны балдар әуеді. Қаддары бәйім керексіз тебедім. Тұлларын жабу тұдаға жылдары бітті. Александр, яқы керекқа? Бұ үйебет сайдыдан әте оғылар бұт сықарар дәқтереттен түліп бөнті арақсы баттар дейбет. Әте IT технология өңгөтінен бұ хақа тылын қарыстырға қолыбыра тұғы қанық немалар балдар. Әхет түгі түбетті. Мұнық арей опсайтан әпеттемде қолыбыр. Толкыдан көрдіқына бұ IT ден бартығар керенерер, онына IT ден ататынны кәттәққа сайды. Олық бірта сайдан баран, құлбір ұрыт қайта қатай, жонлар қатан бәлерін, білейлерін, көрүйрелерін қатан атын жаңы бербеттер болады. Оны тоқ күмағыға сұрую ден үскәуіт. Ол күмағыға сұрую ден үскәуіт, егер олық науқа сайды, білей, олық күске сайды ұта. Онтын ханға қарды тауылла. Ити тоқ боланы, ити айти болар. Бірта информационный пространство керер дейтка күрдік, нючылы еттаққа. Онтан тоқ дерігін ауын. Бұл құлыбыр мегагрант көйбіттара, олық жән престижнай Россияға конкурс.
мәлях жон кайбаттар, онна тохтерге мупыны. Ити холвор эксперттар, Россия эксперттар аулладе, кырыннар. Ити бу олох темата, олох сүрдах, бу республика хөпті бәрден, ити мега грант бербиттар. Надалах. Ну, холвор толкуйдан көрдохына олын негар беге эме бир мега грант улаха жуппыт. Математика институты. Математикалар. Олеген боллана бу беге хүрдах үшөйдік бирге өлілі хавит. Холвор беге урукку опытын беревит. Онна бу хүрдах интерегіне холвор математиктарга, информатиктарга ханга тема ескер. Оны боллана холвор үс жылғалах, үс өттілях дегхаап. Ите тох. Холвор наука өттіттен бары холвор чинчияр үлі тәхел бах математикалах, отчо научный ден болар. Антон, а ты эти таула на ол начали тла тутулах прикладной математика, да? Ол математика на хайтах еще идук, хайтах табагастах так бу толга тутуха обтен. Он на юс самый бутох сюрнюр хайсхавут и кемит эти искусственный интеллектен болар. Искусственный интеллектен болла на эти холвор Джон хайтах мейте толкуй дура ол моделин туттан компьютер дары үйретевит. Оно тылга олох еще идук түбәрәвит, нейролингвистика ден направление бар, онна ол өттінен олохан күлелі бейге. Математическая өттінен көрді қади. Сөп, аннатын мен бұл коллега бұн Александр Хитерен берекпін бағыра бұн. Бұл кәліңе кемге Колобор қастағаны науға қайысқата, қол бұғын, селбіғын, бәй-бәйлерін сітерсен берен ұғдар проекттара ордық тоғастық болулар. Оның проекттары бұйыттан нұтчылай тәққа білі меш дисциплинаны проекттар ден атты бұд. Конвергенция дәрі болғасын. Сөйп, оныты бұ қайысқаға тұл ордық тоғастықты керен берер. Ол әбетер колобор бұ математиктар күттіған өлі ербіт математическая лингвистика деген қайысқа бар болла, бейіға. Сөп, оны психолингвистика деген қайысқа ме бар, маңны қолабыр кеге саңарар саңатын, тылын, өхін, нөңі, бұ кеге өхін санатын, майгытын, хегілетін бары қағып. Лингвопалентология деген қайысқа ме бар болла, ол әбетер қолабыр бұ тыл историятын, тыл нөңі, бұ саңарар жон, ол әбетер ол народ, Қолабыр қанық историялағын, қанық дойдуға олар бұттарын, қанық атын тұллақ нұроттары күтталтыс бұттарын көрек қосып, нейролингвистика деген қайысқаме бар болла, олен қолабыр механа бар қаңы тағыр дағаны білеген бұл тұлы үйрәті барат түттен қолабыр комплексіна дейін ұтчалып таққа үйрәті қаңы тағыр дағаны тұғастық болан тұрар кемен. Ит Алло, дұрабыларым. Дұрабы. Алло. Истебет, аға, ханағын. Алло, дұрабыларым, мен бұл қораттан саңарабын. Гоголева Светлана деймін. Истебет. Аға, мен баларының маңдық бапыр остақпын. Бұл Долганнар ден омуқтары мен күрік бұл істе. Күрік істерім бұл Долганнар тұстарынан, әр? Келер тұллара, сақа тұлла оны келер тұллара, Мен сана бар наха майгын наха. Бие Аллах наха еді хәвіз. Аны ұрылара, тойықтара, тұтталара, қапталара, жүгінлера, бұдалара ұрылыны бие күрдіктар. Тоға кенлер бұл тұл үрәқті әқтірі, қайда бағар әқтірі. Тоға кенлер бейттен аты намуқ болан күра мұқтарға, коммунистарға керелдерді. Әп, айда әтіпіт, ненің кентівна? Ата ти наука, урод куттан ити мәккөр барата, ганан баран келенге бұхары туспатылден әлбәқ признактарынан, параметрынан көрен бараннар, олақын үшуын айдар, ағығын ұсылдыр кәдеда, бұ туспатылден бұхар бұттара, ол білгені ұнық бұхарылан тұрар. Туспа культуралақ, туспатыллақ, туспа мүктен. Әдетім айгыныр дейді, шақшым айгыныр әті. Долганы рыны дағаны хеттағаны, тұтатына іс қоғанын дағаны кеғе дүйіркілдікте. Барын өтті кепсәңіз тақаның бұған біз сөппет, үліпен көлі, оны ғайындарын неге қаратеті. Әті, мен тұқтен, әті тұлғыныттан ұчудал әрей бітәде білген, тұққа басты қаласқа оғылар дәлбі бұқ қолламан керелілерден. Әті білген ұру бұны бі
кибарыхта талганыга ассынга ме бараллары болу. Анны тогу буккулан халалар ден тогу дете кабилинги эбелер эхелер. Тылларын жигинен тута хылжар жон эрери биле речевой поведениялары тылы туттулара уларян халбыт. Эме Инстаграм, эме телевидение ол барда сабыдылыр. Хэп билеген бехуннах, тюрдуннах, чыбы алтуннах, тыжонлар хэбескей кеминайгы жоннар. Хэпте. Улыхым болла ол биле өйдөрүгөр кытанакты оларан калар. Нуучу тылы престиге келинер төбөлөргөр алжакка үрдүк. Улыхын болланы билеген ити СМИ, бу информационный коммуникационный технология сабыдылынан он тойдоро төттөрү өтөн кирди. Орду кити тегергер көстөр. Кулу бура теттен балысканнык манна көрөккө көһөн кийди албакты. Ол онну көрдөккө бие бола кахан кас кас кемге бу тухо гуманитарный чинчи институтугар кулу бура тема менен касыллага келбит көһөн келбиттеринен манна көрдөккө тыттан жокуске коракка оны жокуске коратка тытыгар катаскен көһөн келечилер бар олак ты чыс толок нуучу тылын көрөн келеллер олак бу коракка көһөн барды бит онны бартан нуучалы туох толок барды нуучалы хаңырыктак бутса та хатама сендерин хете хаджаннар бары нуучалы хаңыраллар олону манна чонайдер эре буатак коро толок тактар бары эми белетен көрөллер онтан эми наха жиктиргиллер бу тыттан келбит жаннар бу жебере тылларын тутан келекте корат жаннар боллага жежегине ота тылларын тута жаннар гынан баран кенлер бу коратка келдим ден коратса бу дон итеме бет олган феномен ите нукун наукандан докастам олган феномен урбанизация ден хеп ты онна корат ден балжакка улаган тухтар икки курук туспа көрүлөр курук туспа бар параметрдер ону болла ол кенлер болла онну улыхын болайти тылы буккен кибеллер тыга мие билген установкалары чистын учча тылынырык эден ден богом впрын богом игетин жөдүк туттарык тахтен аны тинтен сылтан аны 11 класы бүтер оголорун бүтер аны бүтерттер бет гына аны этиндик тын баран эребит эч кахана гене үчөйдүк туттар ар кахан өрөккө кирери ден орту 9 класынан бүтерттерер болан эрелер бит аны итемие туох отчото хок көстү анан бул эбелер билиңе эбелер эхелер сендер китин кытта олок үчүгейдик жыйга тутан каалак кытна билеген тылы эгер тутан каалык кытын сөп сендер китегер тирертек кытна корукка келбит жөнөр үлө анык манны калтыгы элбек омук бар сергер алтыгы бар болон тылларын тутан каалаларга күчүмө кайдыр да эбелер эхелер урутан сендерин хакалы ийте хатыктахтар мунуга отокол бара билеген кыры ону да көрдөк күнэ уусакылыга карар огону көрдөк күнэ кайда очу болунаган ди ие ага энди тагана кайдар мен нигас баады кирер курдук оготтон иштер хөп түлүпөн истебит алло ура болорун бүтөге абококтер маас киребин абопросу көтү кугастик бирем кандык баарын оруту били уруккаттан дааны уруттан билген дааны төрбө академиктарынан хынылдылар Авто бу бияка хажаны бар полный академик действительный член Российской академии наук ден со. Онун болгону переход количества в качество ден постулат орок көн тобат ту хайдай дубу горюны бойлу петуусу болуп отурна полный академия дигна академия хоголоп утти. Ону хетип акчаны кетей. Эп мактанабыт кокурус кеттен эйтик оттон ермалай скрябин тесеп бопорого турорда болор аа кини курут кыхыкка даганы күүске турор тепке турор тур вопростары күүстеакты кидерер академия наук бар тибиика республикатыгар итине тухайякка хебити бопорогу академия наук дойдуинен үэхэ таксыктак вообще республика хина академия диен улаатан жоннор улаатындыран тахааран Российская академия тарыхта. Мен оннук ден хадыбын. Онон оттон бихи ученыйдер бихитнен бэбит кыхпытынан өлле хатыбыт. Огынын бан академиктары тахары ден ол бихи туакпыт болбадак. Мен эбен этимете туакка колобора наукага уопсайнан уруккуга колотака хебескей кемге колотака келин жон калиде агаяк. Эти биддемет кардык мен бир эмет сыл агаяк огоннан элбак келле од бихи үрөбү дака. Ноукага келли билеген олак мелктөх. Мелктөн төрөр. Улехин боллаган ол биле туң
количество, качествога, тасар, предпосылка, билеген, улога хуақ билеген. Тоғы мөлтүйрі үйден? Тоғы мөлтүйрі үйден, тоғы дейді қан ұлға үбіленіте мәлде намығақ болар, қолабыра хәп. Мен қолабыра билеген, әді республика орта қамдағы нағар күрені лабын. Хәп тә. Хеті көрдік оттан әдер чинчі әтчігені өтчі күрі болылаға дей. Жа әлбәқтік тілағын әлейен үлелі әтіққіна чинчі иттіққіна ғранын, ғран сұрыйын сұлы сұпту, үрін қараққын үрі көрбәққі ғран сұрыйынғын. Хеті істіққіне бейді қатчылақ, дұ онны манна келер барар, ол чинчіге герді туханаргар қатчылақ болаған. Олығын болла бұ манна, бұ бейі лаборатория ол білі хақағырын бірлі әнін күрдің, алмағын күрдің көрөбет. Әдір жонға интерес оқылады? Әдір жонға күрдік бұ атын науқаларға мен көрді тұлға құтша намығақ соғыз. Оны бігін тұлға әдір әр жону олаттары қолы бірі кәті әбітті, келінер тұруыла, тақсылы болады. Түйбәққа кәліектері. Хөп, ненің кәнтені мақтан абыт. Күнді көләучілерім, батсап кәреймен, әйгеніне қылғыз түліпен емергер баттан, ғанағатын үлестің түрдің 2-39 тоғуын сәттеден түліпенге. Білгін бігі бейлебіт көрекей тоқты болғы барыға, студия бұтығар, очартта қалжеттар бұд емек елен ғаналарын үлестіңіздері. Ратыма тәмі бігінікті білгі ол. Өдікті болақ көрәуетшілер бі тоқты бұл кәнеттен ұлық үйігер бері салғығы табыт. Студия бар үйалдеттер білінен беділер. Көрсі қайың тыл өз білімін кандидатын ұрыттыр керларынағы лингвистическа экология артика научный чинчер лаборатория үрдікі научный үләхетін Антонина Фанасьевна Винокурованы. Антонина Фанасьевна, өте өкегені. Оны тәңгі, ұрыттыр керларынағы бұ лингвистическа экология артика научный чинчер лаборатория научный үләхеті Амурдағы Қударстаны университет аспираны Борис Яковлевич Осипов бүгін бейі қалар. Өте өкегені. Өте өкегені. Антонина Фанасьевна, бұ лингвистическа артика тұғынан, лаборатория тұғынан әйгіттені бітті ғанағын істейді бітті. Бұ ұпсайынан құтығы нұруттар тылларын тұстырынан әттіққа, бұ лаборатория бәйті тыл қайдақ сайдарын тұғынан, оны қайдақ сайдықтағын тұғынан, оны бұлдағына біліңе тұруға қайдақ әбітейден жінші еқтәқ. Опсайынан біліңе тұруғы әттіққа бұлдағына наға ұстық, тоға жетаққа опсайынан құтығы нұруттар, например, әбәнлер ұлан күрдіққа босаққа әрегері болпатақ, хатя әбәнлер ұлақының ардар аманына саққа әрегер олар олдар, ол күнан баран Хабаровский крайға, Камчаткаға, Магаданға, оны Чукотқа қолар олдар. Олығын бұлдағына тыл ұсайынан дағаны ұрыт-ұрыққыттан әбәнлер ол атын-атын ұрыттыры күтті білер кәккелі әу оларын бірге білі жүкақтыған оларын дейбі күрдікті кәлі ақтарады. Білі сәбеске біреме ғағына нұтшы тұлы, например, сады бұл ұлаққан, атын білі регионларға. Бұл ғағы бұллағаны болса қайрын егер сады бұлы бұл үкі тұл сады бұллағы де, ғақы тұла, оны бұллағына нұтшы тұлы. Ол білігін, отын ол, именно, например, тұлығар, оны культураға сады бұлын бұл ғағы тәбітті. Оттан атын регионларға ол нұтшы тұлттан ұраты, например, Чукотқа ол Чукча тұла, например, тұлққа болы. Магаданға коллекторға тәкеккелі олар олар, Камчаткаға мен коллекторға тәкеккелі олар олар, Хабаровскаға ол әбәнкелері тәкеккелі олар олар, оны атыннар оттыры білі ұлчыларынан айдарайын кітті дейбік күттікте. Оның бұлдағына ұпсайынан ұттан білі бігеге тұллар бұд, құтығы нұруттар тұллары. Біліңе тұруққа наға ұстық. Тоға жетаққа наға түргеннік тұл бұд сүтенір әш. Ол бұлдағына түхе дағына ол ғосударства білі түхе дағы үп қатшы көрбүдін ихін. Ұпсайынан олық жақ ұпсайынан артикаға ұстық. Ол дағына бәйті қайыр, жайыр. Олығын бұл дағына білеген бігеге қайдақ, қанық қайысқаны, қайдақ бігеге бұл тұлыр бүтін көміскі өк бүтін сөбі, қайдақ бігеге сайынырық бүтін сөбі демет бұл лабораторияғы
Чинчиектин багарабыт. Ону ол онуга ол бегере бул бакка атын институттары даганы бир институт языка знания Российской академии наук Кытыннаран, институт лингвистических исследований Российской академии наук Кытыннаран. Оно бу эдерчиде өрөкөтөгөн деп клуб поддержкалан. Ону беге, конечно, экспериментальная фонетика ден кайсканнан бем төрөбүт тулбун эвентылын үйрөтө алжабын. Олорен огордак беттен эвентылын билбек болгон ди. Муну солтан хагалан жанырдакты күйскө бем тулбун үйрөтө атыбын. Онун болгону фонетика ролу улахан тылы үйрөтөнгө. Тылдар кайдак үйөскүлөрүн дургонур кайдак эки дургонду агыз бите дургонур кеккелегендер кайдак экспериментальная фонетика деген тылы билер жондору диктофон кеметинен устабыт. Устан барын компьютерге speech analyzer аппарат деген специальный программаларынан анализируйдан улахан үлеги табыт. Олуну баарын бир дахана үйдөн түйгөнө колбор ол анализ тагына. Анализ тагына да. Ол анализ түмүгө болор спектрограмма деген. Ол спектрограммага бу тыл реализация деген хеп тыл үскене. Ол тылга бу бите агыз дургондор кайдак көстөлөрдө бу холобур бите дургон бу орган речи. Ос тис тыл ийин барта бу үлөтө көстөр. Отет эттин де бейим төрөт тылбын ойну саспыр үрөтүн агалатым деген да. 2-нчи ойну сылыктан сагалан. Билингенгер үйрөтө жаун эвен тылын. Каганда коюп болбадак дейн. Каганда коюп болбадак. Буну төте дургондорго өсө туге берен тийин эти. Дургондор үчүн чейбин дейтин. Дургондор да. Ну ону тагынан мен интерьер кийбин морфологияны эвен тылы улуз бай дей кыып хас бидди эбен диэлеге туспа бээте структуралак болор булла ди. Бээте звуковой системалак болор. Ону бартын үйрөтөн чинчиен сүрдө кулаган ну интерегине келер кенегаски чинчиячилерге чоңойтерге улахан ток кетер. Ото бу чинчиги чинчиги түмүгүнөн эге тоо керек таяк ди. Чинчиги түмүгүнөн да колор бу фонетиканы үйрөтөбүт. Онна дургонуру бартын тигер болок битти компьютерге. Онна бу реализация каждого слова имеется олар булда ди. Онна бу маны колор эвен тылын үйрөтөр школаларга эгин бие туугандык бүтүн хеп киндерге бирек бүтүн хеп мировой практикага аудирование деген бар билеген оголор бу жинне кайдак ту звугу дийек кадыргоону истеннер сепке аңарарга инвернерлер ол эгин улахан аруулак тиянын туге бентенте отон тогоста кайысканы этеребеп боллакка баарын эмеден харбытын деген колобур бияка россия наукатын политиката дагын атеринен билеген каста кайыска эсилбеспит проектора ордук тогоостоктор онотон тыл кайыска тахүдаг шүйдүк хилбеген кирен турар дийханыбыт колобур хакары тыла болбакка бихи лаборатория бытыгар бу хакаарин хакааригер олорор агыяк саннаак нороттор тылларын бартын көрөн үйрөтектакбит манан дагатан эттакка биги хакабыт хере колобур атын регионнардан хүддах бээте бай историялах бай нороттах хер дианыбын ола бетер колор биха акалар эре болбакка бу эбеннер дааны эбенкелер дааны юкагирде дааны олороллор далганнар олороллор онун хеттерен колобур бихеттон бу москва тахамыгар бу россия наукатын академиятын чинчиачерин төлөлөбүт кинлер телеринен обсенен бу россияга алтаистика кайыскатыгар бу алтаистика кайыскатыгар хакаэре бу наука кынтара булуктак дин ол эбетер колобур билен туран тыл кайыскатынан тылы чинчиинен дагы албек учуна жарыктанар ол эрен колобур комоя коен үксүлөрө бээлере бу тылы баалаабаккалар колобур теория түнөнди тылжытынан көрөөн үйрөтөн чинчиэлер
онтон тылы бейте холобур исигер тутаһыджан бу тыл эгелэх жекергенге огосаһаттан үескен улаттан халгы бу тылы наука түнен чинчен үрэтер кихи холобур түмүктере ордук тогостоқ толору уонаттан үчөй түмүктэх болалар дем белете кайт. Эп. Эти нинен кентевна этен арда дек холобур наукага дер көлүнө тардыгыра озай мөлтөх дие. Ине тон бир сегел үшей тен анализ дие холобур эн туз бен холобур гунан эттерген бу наукага кахан кайдах келбеккени уна того чулан бу наука түгөр инегитен айдарга науканы багылырга анан мыккыны. Ан бастакы мен научный статьям сурулубута магистратурага үөнөрдөк бине. Бу Хотугулулинге федеральный университет филологический факультетын бүтөрбедим. Луиза Львовна Габышева салай ачылах кенелин тенгеулелеген статья сури бупут. Эми эбене бен китылыгар сыганнах. Ол 2-нче 17 сылтан дертанав науканна. Магистратура кенеттен аспирантура кетбедим. Благовещенская коракка. Амурский государственный университет, филологический факультет, кафедра иностранных языков тен. Олонна бар фонетическая лаборатория. Олонна Амурга олорор, Амурской областка олорор, эбенкелер тылдарын үйретер центр курдук эми бээте. Туспа кийин бар де. Олонна Орочон ден, эми туңус тылдаа хамуктар, эбенкелер тиеннер, кинилер ми усталдар диктофонга, ол түмүгүнөн эми марин кепсиябидин курдук. Эми данные алалы. Ол данные сегетен, манчинчен үйретен, эми научный үйрелери оган тагыралы. Эн ханагынан бу ытчат жон наукага келин тоо тарды сап болду. Тоо дейтер, мен хана бар, билинге көлөнө жона качы өттүгөр окталдары болу. Эти маңнайгы ханам дейін этекпін бағарауын. Наука дейін улахан үлеттен тақсар, ону ен бартын өйдөн, бартын ахардан дейі курдук үлелі атаққына үлелігін. Күнді көрәчілер бит, білген беге өссі бір кірекі тоқтолғарық бұд, ол кенеттен студия өтігір, әме саңа үйелдеттер бұд келен келіндер, аналарын үлестіяқтыра берге олып. Күнді көрәчілер бит, кірекі тоқтол кенеттен әпел бітін салғы ғытабыд, әдәр жәнші әшілер студия өтігір келен келелер, кенелері білігіндері. Нұроттар керділерінағы лингвистическа экология артика науиштай жәнші лаборатория науишны үлігетті Максим Кирилович Мосафатынан институт аспираны Айтелена Владимировна Тимофеева. Итенне нұроттар керділерінағы лингвистическа экология артика науиштай жәнші лаборатория науишны үлігетті Максим Кирилович Мосафатынан Хотугул еңгі федеральны университет ұстужуына Игорь Альбертович Данилов. Игорь, а это якмене пуллади. Аннук. Дети, бу лаборатория хинен, эхеге өтүгүдүттен тууканны кайсыга үлөлөр барылар Игорь тагылык. Бийгеттен лабораторияга караанытан барбыт, бу лаборатория бир хүрүн халына недер чинчиячтери бутылка халгатыгар сыгыры, онны олун олунны чинчиерге угуу боларын бийгеттен бийгеттен эдер бутылга тып палах, онны бутылка халгаларын өйдүр жонну тутатын өйдөн көрөннөр ыңыр бүттер лаборатория онунтан бийге лабораторияны сүрүннүр онунтан бүлени терер жонга мактанабыт. Он итне ден турамыт бийге байталиналын баристын онны дагыны төсө эдер коллегалар дахбит олары кытта бийге бу опсай тылка халгаларыгар кирерин ниттен семинардарга кытыныбыт. Анан бийге бойдер чинчиячтер темага кирерлерин ниттен лаборатория бытыгар магана Людмила Сафронова этен харбын курдук эки семинар болан аста. Она хан бийге халыячы бытын Ленора Гренобль курдук тагамна кучоне кытта атак деп сен олорун сахерге хер үтөкө хелер битеме элбахтарети төтүнөнөт бийге элбага бин нах битагын боллага ди. Оны теңге бийге бу эдер чинчиячтер курдук болгом тоорулар болан аныгысына делеттен омуктылыгар баңыр ятылыгар үйрактар агалыныктары оннотон бага өттүнөн багалах жон бейлерин тагамдар нүрдетер курстар көрүнөлөр ол курдук мен бу үйрак жылыттан эби высшая школа экономики ден университетка компьютерная лингвистика программа тыгар бу лаборатория бу гран үбүгер үйрөнүп жатыр бийге бу эдер чинчиячтерге лаборатория ордук элбакыга берер деген белетени тиханат катан ачып эди чүй баатык кохенеттин айта яга керек ка атан игер этен ар бүтүн курдук бу эдер чинчиячтерге лаборатория мен сынаа бар сам эсептак сир онна тогойда камен сынаа бар амбастан наукага билимегетигер сүрүн солтыны берер жон жонукутта алтыхан араз үрдүк тагамдарда кылып
андай дугата хамна учунадыр кете билсен Россия тылын веретиге билле учунадыр кете ми алтыхан килер гал ба хаверне бит олхин холбра наука билмеге дигер саңа хардылары оңранылар ки хехе маннык энеттигер сүбе ма берер сирдан кемелхен берер ки бар болара олды сүчүгэй холбра биге бары бир хыллах бары бир интерестах жамболлах битте олхин бары бирге алрон бу арас проблемалары изатчы бит кинлерден мөкөрдөк вопростары кинлерден сүбеле хабит олхин холбра психологический дәттен мандык терабил бара айхан айгын мандык сирдан берелләр алыс чыгай. Мм. Дәт. Нина Васильевна, оғылдар кепсилләрен истә алыс хайылыр ганди. Мания. Мания. Ты мания алырган. Эти реклама тахтулы гәрәттен дите бу наукага әдер оғылдар хасталлара кәленкәнгә нам таты дине һөләсәптен ди. Аха. Инде әдер. Сәп аһаттан калабур Обсенен бу юрак системата не тереби полака билен туран бигу университет патагар юрак пек программаларын хеттон бирхана науканы кытта ксеһбе стехтер студент колабор баста курса ки дедагана кине колабор брабла бухтнан каян даганы основы нирден предмет истер колабор манна кине бу наука кайс хатагар колабор научный брайегы оңорго кайда хаптахтык ки үле сылын хадачыларын турорун себүн Тохты мүктәк булыктагын, бу үлә тога хадиен тока хатары да холоронны куддук. Тын учылай така базавай өйі хананылар. Онтон холобур студион бакалавриатын бүтерен магистратурага кирергер. Холобур онно бу программа ут агухан бірхана наукаттан турар. Наука практиката, Хаян даганы холобур қаз бидю студиян үйраған бітерерігер кені дипломнай үләні көміскүр. Бұ білден тұран дипломнай үлі қайдақ даганы холобур научтан чин чиита хоқ толыру болбад. Олхен холобур беги күрук мен бәм университет наукаға онна инновацияға департаменін халайатчыты боларын бұғытынан холобур студиянары күтті көрстербер күрук әтәбін. Эн науканнан жарықтанар боллаққына, эн қаян даганы учонай болықтаққын ден болбатақ ден қолабырсып. Тогу дитакка бу наукага сыстыгас, науканан жартамыт, ытчат, мин көрөрбүнен олоққа бәйтін месетін булара тух, булара тух дек қабы. Судургу, унаттан қолабур ситихилах болар, ола бетер, бұғы науканан жартанар кәмегер кені қолабур толкуйдур, жоғыра сайдар, саңара еңірі үйренер жоғыра сайдар қолабур ди. Бәйтін үләтін түмігін ағастық, толырдық, жаңы сәргеға терердер, ағас болар. Бәйті өтті бәрәдәқ түттін оңқылы бірді, кейіні науқа жақай, мәна бар бәрәдәқтер, сағалып, кейіні бұн ол ехін өттін опсанан білген қылы бір атын олық әйгетін көрері болаққа, өрекқа да болдуын, бұ дұрубыя қарсыта болын әйгетігер да болдуын, проектирование ден қылы бір дәқ Кейі қолабыр қандық бағарар үлі білден тұрын структуралақ болықтақ, бәрәдәктәқ болықтақ, қолабыр проблема бар, ол проблеманы тұрорырға кейі сыл тұрорықтақ, ол сыл ғынхетергерін хадачы тұрорықтақын, ол хадачыларын қолабыр тұрорылдар түгендерігер бұң, қолабыр ғылын хұрығын түміктәқ болықтақ кен, еті білден тұрын қолабыр барыта наукаға жин тұқтық әстін тұрар дейінді бұн. Тандагата не тека бу хел, и ките хинче худ бебир хел. Россия га наука, на технологии хела бит полла га на бигу университет питеге. Эдер чинчет чел нан биллеле лифте. Тебе етен тоху гарем ебо университет халал тата, а бу итчат наука тигар орду болгам тан ура реметен инен көстер бигер генер дене тек канада. Ол чарчинан биге ха эл бахтере хеннер, ытылалар, кемпериенселер тириллеллер. Онатон биге арас тахамнах күрехтерге кыттар бутыгар, онатон өсе орду Дуқақ бар болар дене тек қанады. Оны ағын бігі университет бет, бұл оғығы, чаққа, науқаға интерейген әрине бастығы курстан ұрғала баққа, осқолы ағаста оғылырттан ағалыр ден, қаяндыған ақтан ағырық қанады, ол құрдық бігі қа бұл сарсыңаттан республика бітер дүнен наука фестивалі болар. Россия тағымнағы наука фестивалін чәрчетінен бігі республика бітер болар тәрәхіне бігі университет бет сүрінді. Эти тұғынан сеттенеттағы бігі университет бет, Хақа херін осколаларын күтті, бұхатшы өләлер, оны науқа хайдарығар, қылатын келілерер. Қатын ағатшы өбетті. Қақын ағалынар дейдігіне?
сарсыңаттан биге фестиваль бит үс күн устата тохтолохуг биге университет бит сүрүнү эрери наука хакыгыр бар наука ону үрах кахалара үрах телтелере бар кыттаганнар бир самого болгондар бу научный терехнери терени талдыр зумныңы онна танарас интерактивный немалар тоган Хөп Александр яхирекка эти IT өттүнөн же бу өстө тук көрүүлөр балдар Бәхмет өттен де. Тоқ қылыбыр, тоқыдан ұнады қай әйте қылыбыр республикадығыр де. Наға айти ғайдар үш өйдік. Айти дене еттақтарын қылыбыр кейгі рықы мадығынлар көрдік де? Тоқ бірті қараттан сағылыңыр ғайды. Ете қылыбыр, мен санан тоқыдан көрдік бұна сақатылы көмілі әр бала. Тоқыдан Москваға өріне ғырдықтық бұна қылыбыр саға студенттер әйін болады. Кіндер холбур элитный нюча школаларын кытта бирге үйренелдер онтон. Онна сахалы толкуй дуллара эти математикага, точный наукаларга эти информатика ине түгер сүрдахты күмелер денсаны бүн. Онна холбур эти альбахтыл эме холбур чөпчекеті кылынар дене питтерады. Холбур сахатылын билаған, нючатылын билаған ол сүрдахты күмелер тоден. Эти бу спектральный анализ оңыруха бұтты толкенігер. Оно холбур хас тылы білергер, спектральный анализ мұнық разлажығынны хаяб, нюча тылын, саха тылын, ән әлбақ гармоникалах болан. Бачаны саңа тылыннаргар, ән нюча тылыгарда чугаға тыққын хаб, саха тылыгарда чугаға тыққын хаб. Ну, әлбақ тылы білер бұл лақына, оның әлбақ тылға базис күрдікті таң түргенні көйрі тыққын хаб. Эти, мен балтым боланы, тұққа олар венгрияға хаб, кене ота оланы ағыз тылынан саңырар. Онна үш үйді қыңырар. Он тоғыз састақ білген. Бес тылына. Күнде алжыттарым мақтанабын. Бүгін келенгетті бұл лабораторияғы тұхынан, чен-чейдерге тұхынан көрләшілер бітігер, үлесті бекетігер. Күнде көрләшілер біт Сәрген көрбекетігер мақтанабыт. Ет алғытын қарыстан, табадық саңарын, оныттан оғылар күтігер, енергетігер. Төріп бүттерттен хағылан ұттын оғыну бәет ұлы қарастырға үйретек қайын дейін ғырабын. Хыдан олдарон қалымаң сылбырғаты қылджың өлімні әйөрі көте мәлджолық үйігер болын, беремін түміктейбін, әрген көбіктер мақтанабын. Көрсі бе қадері.